Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «قال رجل», цхьана къонахчо элира боху, шен берашка аьлла цо. Весет дина цо шен берашка. Ша велча, ша вагаве аьлла цо. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана къонахчо элира шен берашка. ХӀун элира цо? Ша велча, ша вагаве элира цо. Аллаху акбар. Вагавайта мегаш ма дац. Иза къа ма ду. И хӀун стаг вара хаьа шуна, боху Делан Элчано? ХӀун стаг вара? «لم يعمل خيرا قط». ЦӀаллиг цкъа шен дахарехь цхьа дика болх бина вацара боху. Аллаху акбар. Дела цхьаъ вар доцург. Бусалба хилла, кхин дика болх ца бина цо. Я ламаз ца дина цо, я марха а ца кхаьбна цо. Оцу стага шен берашка весет до, шен берашка олу цо: «ХӀай шен бераш, ша велча, шен дакъа дуй, дагаде», олу цо. Аллаху акбар. Ша вегча, бисина болу чим буй, цхьаберг хи чу кхосса, важа берг аренаш дӀасабаржабе олу. Ю иза олу хӀун хана цо: «لئن قدر الله عليه», хӀара ша дайча а, ша юха а денван Делан ницкъ кхачахь, ма чӀогӀа Ӏазап дийр ду цо шена олу. Цхьана адамна ца дина долу Ӏазап дийр ду цо шена олу. Наказание йийр ю цо шена, Ӏазап дийр ду цо шена, цхьана адамна ца дина долу. Нагахь санна ша денван цуьнан ницкъ кхачахь. И Делан ницкъ ца кхачийта, деш ду цо иза, ша вага а вайтина, шен чим бац, хи чу дӀакхосса, аренаш дӀакхосса аьлла. Цунна хӀун моьттуш хилла? Делан ницкъ кхочур бац моьттуш хилла цунна. ЖехӀил стаг ву-кх иза. ЛадугӀуш, къематдийнахь Дала эр ду боху, хӀорд бац цуьнга, цуьнан чим чохь болуш болу хӀорд буй, цуьнга эр ду боху, хи дуй, цуьнга эр ду боху. Хьалу хьайна чуьра хьенех аьлла. Хьай, тедал цунна. Ма чӀогӀа ницкъ кхочуш ву, я? Хьалур ву иза. ГӀамаршкий латта дуй, цуьнга эр ду. Хьалу хьайна чуьра хьенех аьлла. Аллаху акбар, ма ницкъ кхочуш ву иза. Я Раббана, зинда, ма ницкъ кхочуш ву. Хьалу эр ду, хьалур бу. Дала денйр ву иза. ЛадугӀа, Дала эр ду цуьнга. Аллаху акбар, ма чӀогӀа мел де. ХӀей, шен лай, эр ду Дала. Лай шен, ойла ца бела. «لم فعلت؟» И хӀунда дайтира, эр ду. Вага хӀунда вайтира? И чим дӀайса хӀунда кхоссийтира? Хьуна цо дина долу къинош хоьттуш а дац. Ойла ца бела. И болх хӀунда байтира олу. И болх ма бу хьарам болх. Аллаху акбар. ЛадугӀа цо хӀун олу. ЦӀаллиг цкъа шен дахарехь Далла дика хилла стаг вац иза. Дела цхьаъ вар бен кхин хӀума дац цуьнгахь. Цо хӀун хьажан Деле. Дала шега хеттача: «لم فعلت؟» И хӀунда дайтира аьлла, Дала шега хеттача цо олу-кх. قال, тӀаккха цо эр ду боху, Делан Элчано боху иза. Оцу стага эр ду, Деле, хӀун эр ду? «من خشيتك وأنت أعلم». Ша и хьоьх кхоьруш дайтира-кх. И хьуна хаа-хаа ша иштта дайтина, эр ду боху. Аллаху акбар. «من خشيتك», ша хьоьх кхоьруш дайтира иза. «وأنت أعلم», хьуна хаа-хаа ша и кхоьруш дайтина. Оцу меттехь Дала эр ду: «ХӀей, шен лай, эр ду. Шех кхоьруш ахь и дайтарна, قد غفرت لك, ша гечдина», эр ду. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Я АллахӀ, къинхетам бе. Аллаху акбар. Дала декъал дойла вай.